وجب الشكر علينا، فدعا لله داع. Selamat datang Linto Barôh dan dipersilakan untuk duduk di kursi yang telah disiapkan di depan untuk menerima berbagai prosesi adat, ya, pada hari ini. Tentu kita akan dimulai dengan berbalas pantun dari MA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kamoe bi Teungku ngon ujong lidah, ngon izin Allah kamoe troh teuka, hajat keunoe kamoe neuk langkah, linto nyang kidah keunoe kamoe ba. Nyoe linto nyang ganteng nyang sangat gagah, neubi tamong beubagah keudeh u dalam kama, ka lhèe uroe lhèe malam linto teuleupah, keu teunyak Jamilah jipat di dalam nyang ka teuseudia. Cut putroe intan nyang na di dalam memang cukup peutéh licin, kamoe that meumeucin ka padub uroe nyang ka. Neubi laju tamong kamoe u dalam hai Teungku, tapi nyang peutéh licin, bèk neuampeueng kamoe jinoe bak jalan tu'um nyoe dilé-dilé meuléng-léng dum reuôh bak badan kamoe mudi dan muda. Meunyoe hana neubi tamong pih keudeh u dalam beubagah-bagah, nyoe deunong uroe cerah tan payah kamoe meugisa keudeh u langsa. Alhamdulillah, mudah-mudahan bandum rombongan ka troh neuteuka. Ya. Dari jiôh ka troh neulangkah, ngon izin Allah linto neujak ba. Beutôi, Teungku. Kamoe di sinoe ka dua uroe ka reuôh reuah, susah ngon payah kamoe keureuja. Ya. Kamoe di sinoe leungkap teuleupah, mupreh dan troh langkah linto tanyoe ba. Nyoe ka troh. Neu pat cit nyang pat geudong meusiblah. Ya. Laén ka jeulaih bandum sinoe na. Ya. Di donya neujak keunoe neulangkah, keuchik ci peuleumah pat teupeugah ci sireh nyang ureueng tuha. Na keuchik pat. Meunyoe keuchik hana geulangkah, nyan payah piôh beubagah keunan di luwa. Jijaweueb laju lé beubagah, barô ka jeulaih jeuet tamong lé sigra. Gét Teungku meutuah, bukon mayang-mayang gunong Teulawah nyang cukup meugah di gunong bak gunong berdua. Tapi meunyoe ka neutanyong pat keuchik, na nyoe pat di likot lôn nyang sangat ceudah, nyang sangat gagah keuchik dan kuharapan keunoe kamoe ba. Kon keuchik mantong kamoe ba Teungku meutuah, trok bak ibu PKK nyang ceudah keunoe kamoe ba. Bak nyang peutéh licin nyoe pat, nyang mat ratunong batée hai tulém keunoe kamoe ba. Nyoe laén cit ka na dalam, trok ateueh harapan tuha peuet leungkap kamoe ba. Trok bak keupala dusun na habéh banmandum keunoe hai Teungku meutuah, neubi langkah keudeh dalam kama. Bacut treuk hai tuan bisan, bak ulôn tuan lôn keuneuk meuhaba. Yo. Meunyoe masalah langkah cit ka jeulaih keudeh u dalam. Yo. Tapi seuleusai adat ngon reusam barô nyan jeuet tabicara. Uroe teuka that. Di langét panyang meutabu bintang, takalon u blang ureueng peumuda. Beutôi. Nyan neujak keunoe lôn kalon na neuba idang, peue nyan di dalam nyan ci nyang keunoe neuba. Bukon lé tayang Teungku lôn kalon awan di tidih cukup tapandang trang biru lagoena. Ya, ya. Cuman nyoe ka neutanyong soal ka atau idang nyan hana peue pikiran, habéh na ka atau kama. Leungkap banmandum sinan di dalam lagèe janji ureueng nyan watèe ba buha. Leungkap deungon kueh-kueh dan bandum makanan leungkap mak apa sinan. Habéh na dum pang bibiraya. Dan nyang masalah laén habéh na dalam hai Teungku. Roh bak tiun, silon tinggi kamoe bloe di nanggroe Jepang, tiun teuledang dikirém lé Hima Malini nanggroe India. Meunyoe masalah laén pakaian seumayang na keu teunyak dara nyang teusayang tuh proses untuk seumayang pujoe Rabbana. Meunyoe masalah laén dikana dalam dalam roh bak pakaian na pun dah nasihat. Nyan habéh mandum ka na dalam hai Teungku rakan, ada pun pikiran keunoe bawa. Kamoe meujak keunoe ham theun malèe, ubena kueh taré, habéh keunoe kamoe ba. Meunyoe ham theun laén lom kamoe ba keunoe hai Teungku rakan, meunyoe na patron pesawat terbang ngon nyan kamoe keunoe kamoe ba. Kan ka cit tamong dalam, bèk that pikiran, hana bi tamong dalam, nyoe buoh teuma lé droe. Masalah buoh bèk dilèe rijang. Yo. Tamong u dalam teumpat ka kamoe seudia. Tapi na bacut treuk nyang gohlom kumat, gohlom kumat adat ngon reusam. Belum. Teuma linto nyan pat geujak sikula. Pat geujak beuet ileumèe agama. Ci peugah tiga jinoe beupeugah, meuhan barô jeuet geulangkah keunoe u luwa. Meunyoe nyan hana neupeugah, ka keubah lam uroe cerah keunan di luwa. Apa jawab? Hai Teungku, beuneuteupeu meugah Teungku Wali dapat tuan. Nyoe guham lisan nyang pat di calang Aceh Jaya. Meunyoe masalah Teungku linto agama hana pun pikiran, nyan seb that lam badan ngon ileumèe agama. Nyoe hana patéh lagèe lôn peugah sabab baca bismillah sekali linto dah. Bismillahirrahmanirrahim. Tungkan eu cukup that patéh. Nyoe imum tarawih peunoh rasa. Oh, nyoe kan nyan memang hana peue ragu soal agama hai Teungku meutuah. Nyan keuh cukup that ceudah bagian baca-baca masalah agama. Meunyoe masalah keu hafid cit ka 30 juh dah hai Teungku meutuah. Nyan hana peue pikiran ka seb that geutalaah bak Teungku ulama. Meunyoe geubeuet kitab takrib jameun ideh Abu Haji. Meunyoe kitab Bajuri nyan pat lam Nurjaya. Kitab Ianah bak Abu Athaillah Luliti. Meunyoe kitab Mahli nyan pat bak Ruhul Fata. Ngon baru dan ilmu. Ya, meunyoe masalah laén, meunyoe masalah titel hana payah peugah, tiep that jak kuliah ka tok S2. Oh, lheueh meukawen meuteunyak Sarifah, rencana ka cok S3 nyang kupeugah di Amerika. Dan meunyoe masalah gobnyan, kon sekadar geuneuk ganteng ngon tari. Meunyoe pernah imam ganti, nyan meuteujih raya. Dan meunan cit kon sekadar ganteng ngon gagah, ikon seubekah tapi jok rasa. Ya, meunyoe masalah laén hana peue lom, masalah agama, ku tiep that lam badan, meunyoe rukun Islam tiep that lam agama. Meunyoe masalah laén keu masalah doa-doa, manoe doa, putôh idang, habéh lam badan. Karena ka lheueh lôn peugah uroe malam nyan, jadi doa putôh idang tiep malam, putôh nyan kadang. Nyang meukaji, itu peurunoe banmandum masalah rukun Islam. Cuma pakon ditanyong nyan, karena beu jumpa lé ureueng lingka bandum hai rakan bandum. Padahai ka ditanyong nyan bak KUA, peue dalam ditanyong hai rakan. Cuma na nyang hana jak watèe pernikahan ureueng. Ya, cuma kaji dalam peugah dalam bandum. Alhamdulillah. Pujoe.